Sister wa, Ẹdo wẹ na gbata tie emwi ni. Zẹ vbe ma vbe gba zẹ kẹdẹ ra de ọ ya ra de. U la owo. Wẹ vbe ya na, ẹ mọ ivbe do miẹn vbe gie egbe ma wẹ a. Dio mẹ wẹ gba zẹ. Dio mẹ wẹ gba zẹ. Vbọ khin? Sister wa. Wẹ wẹ, ọ ma ke mẹ vbe a gie egbe ma wẹ na. Obọ da mwẹ. Ẹ iyobọ na ni mẹ nian. Ẹgu ovbi iye mwẹ, I mwẹ iyobọ ne a ru. U wa miẹn mwẹ ni, iyobọ ọkpa i rrọọ ne imẹ vbe ne imẹ a rhie ne uwẹ. Sister wa. Mẹ bọbọ, imẹ gbe ọmọ ye uwa ra? Okay, ovbi iye uwẹ sẹ ba yin uwẹ mwẹ a? Hàn? Kene wa rre, kene wa rre Patrice vbe kẹdẹ rọ wa dee. Ike wa yin uwẹ mwẹ, kene wa broke, ma ba vbe turn up. What is it? Hàn? A vbe miẹn ọmwa na yin emwi ne kuẹ a? Iyo. A wẹ ne u na ovbi iye mwẹ, eh? Wẹ, ikhu vbe iye gia zin, ubi ikabọ ni a gbo emwa na, eh? Emwa ne mu ne gia kua vbe aro. Ne imẹ ru iyobọ ne uwẹ. Ẹ o, mudia nẹ. Uwẹ, di igho ne u mu mẹ ne uwẹ ne a ru iyobọ nuẹn. Ẹ o, mẹ ma understand. De ugbo ne u mu yọ, ọ wẹ ne a miẹn ne igho, ọ, company ne u set up. Ne imẹ i gha manage kẹghẹ na de ne u ya rre ẹvbo ebo, ne u na rre na nia, u na wẹ kene u kọ yu do rrie vbọ. See, sister wa, na ne uwẹ ta na, gu mwẹ tama wẹ. A gberra evba nẹ. Ah, emwa na gbọn na gele a zin. But sister wa, ekhọe wẹ gbe o. Ọna wa rhie ma wẹ, ẹ ọmwa ya ne ọ tin, ọ ra zin. And ẹ ọmwa ya ne ọ kẹ zẹrre, ọ mami water. Vbene wẹ, ọ wẹ mẹ wa ya rẹn wẹ, u tin but u sa zin. U sẹ mami water. Ni ke wa nọ, vbene wẹ wẹ gbe a. Iran mu okuta ye wẹ wẹ a. Wẹ sẹ. Ha, wẹ sẹ. Ne Emila, ne ọ sẹ ne Emila wu yọ, ne ọ wu yọ, da wọ ti try nonsense na. Nobody can walk into my house and talk to me and blab the way you are blabbing now. Gu hama wẹ, eh? Ọghọ ni vbọ. De ọ gha zẹn wẹ ta ni, ekhi mẹ, ọ sẹ ọ gha zẹn. Azẹn dey learn for where I dey. Ọ ghe mummy water, all those one they never even baff. Wẹ hama wẹ. Egbe uwẹ, ekhi mẹ, a rhie ẹgbua because u ma deserve a help me at all. Ma sẹ vberriọ, sister. Ah, ọ ma sẹ lose, lose. Ni lose rhunmwuda odẹ vbo. All the years wẹ gbe mwẹ ẹvbo ebo, I miẹn obọ obọ wẹ a. Wẹ hama wẹ. E runs mẹ wẹ emwa na na, mẹ na do wẹ local runs emwa na na. E Europe ọ khẹke mẹ na gbe. Ọ khẹke na gie runs mẹ ya ke euro, ya ke dollar. I na wẹ rhie iyobọ mẹ, ne I ya la ẹvbo ebo. Wa hama mwẹ. No, amure, amure, wa zẹlẹ rubbish na zẹlẹ ayọ mẹ, ọ ma ru iyobọ mẹ, street ma dẹ ku, ọ ma dẹ ku ẹdẹ ma. Ṣe street hot mọ na di Nigeria. No, wẹ ne ya yọ imẹ. My brother, ẹli nọ, ikọbọ imẹ ne a ru iyobọ nọ. Igho ne u ma rhie obọ wẹ mẹ rhie ru iyobọ ne uwẹ. Ghe, Thompson, Thompson, ghe, u look here, u wa rhie mu, u wa rhie mu ẹre gbuẹ, u wa rhie yu, u wa ma kuku a, ọ fa ẹsẹ gbe hama wẹ na. Wẹ ke mẹ la wẹ bọ a, ọ wẹ boss lady, wẹ to wẹ ne boss lady, wẹ tama wẹ, mi kpa mi tama wẹ. Kene dia de mẹ rhie evbare, vbene mẹ rre ẹko mwẹ wa wo wo. Mọ si ju egbe a. Ẹko mwẹ wo. Wẹ hama wẹ, I bẹghe nẹ wẹ, u da wọn na rre owa mwẹ, I wẹ ne u tota ya ga ọ like kitchen a rhie evbare, ọ sẹ nonsense na rre from today. Yes, ẹ i la kua. Mẹ. Yes. Mẹ. To sẹ ẹ i la wa, ẹ i la wa o. Ẹ gu ẹkẹ ma wẹ sa wa. Ne imẹ ya ru yo e, owa na i ru yọ, ọ ru mẹ. Owa mẹ. Ne imẹ ya la owa na. Wẹ boss lady, wẹ ke mẹ khian sẹ vbe ẹvbo a. Ẹ ke u khian sẹ vbe ẹvbo a, ẹ ke u khian sẹ vbe ẹvbo a. La wọ rẹ wa. To sẹ ẹ la wa o. To sẹ ẹ la wa o, ẹ ma wẹ na la. Ẹ o bu wẹ na mẹ, ẹ ma na mẹ. Ẹse. Wa u. Ẹse, vbene okpia na wa digba sẹ, ọ wẹ wa si igho yi ẹse. Vbene okpia na na rre otọ, okpia na ye lẹlẹlẹ ẹse, u ma rẹn vbene ọ gha die owẹ ra ẹse. Jimmy, ma understand wẹ, uwẹ ya gualọ mẹ. Uwẹ vbe ya gualọ wẹ? Yes, uwẹ ya kiri sẹ here. Iya ti nọta, inọta ya die emwa na, ẹse, uwẹ na, uwẹ gha wa bu wẹ sota ẹse. Uwẹ na vbe fẹ di vbe mwẹ ọfe, la wowo, rẹ vbene a die owa ẹse la wowo. I just a gua enian wẹ ẹse. Ẹse. Owa ni. Owa ni tia. Ẹse, ẹse, uwẹ na kpọmọ kpa wẹ na wa wẹ mẹ vbenian na na. Uwẹ na wa kpọmọ kpa wẹ na wẹ mẹ vbenian na na. Ẹse, ẹ kpọmọ rrie, ẹ kpọmọ rrie, eke ra, ọ rrie. Vbene ọ ghi na ye vbenian na, vbene erha na wẹ irẹn guan ye ẹmwẹ na, mẹ ọkpa mu ẹn yan ru, rhunmwuda uwẹ ọkpa ẹnẹ, awẹ ọkpa ni ya ghe, ẹse, erha, ọ do rhie oya vbe obọ mwẹ. Erha, ọ khian rhie oya ne ọ kẹ vbe obọ mwẹ. Ghẹ, ghẹ ye. Ye te ọyọ wa mu wẹ rre, eh? Ọ wa ma wẹ, wa la, ọ wa tota, ima khui ro, ra mẹ ke ni mẹ rrie. Ye ya wo wa e. Iseke na mi hua e. Iya, ya wo wa ni, iya vbe ho evba. Ẹse wẹ ne imẹ la owa. Ẹse wẹ ne imẹ la owa. Ọ wẹ igbe a dia. Ọ wa sẹ wẹ ne imẹ la owa. A wa gua. Ẹse wẹ kpasi mẹ e. Ije oya ma. Ẹse, mama, erha rọn rre egbe. Amen. Hello. Jene, Jene, wa de 20 minutes mẹ ya rre evba ni. Yes, yes. Yes, baby. Wetin happen? Hello, I dey ya call you back. Kí a mi ọmwa mi. As in, the speed wey ya ladian vbe owa, the person call me na, wa ro eke nọ rhie ne emwi mẹ. I don't want to keep the person waiting. Na on a promise you keep to. You made a promise when anytime ya bu ẹ aro, you switch off your phone. Any control wey you are not going anywhere. But this one, you are changing it. What kind of sunu? Baby, there are sometimes you are changing it, Sunuta. This person now, my own, how you go me? They send them the account number. No pay go no. No. I might send the account number. I send the go me. Or I send half of the money. Re. You only go me back. So you are boy, you are we and Jack. Anybody near me? I'll soon be back. Come on. Come on. You were with me here as a thing taken. You know. Because anything no you may yare one and they always the one they hold you down 24/7. You know now. Just give me. Babe. I dey leave this house not in 2 days to go. Please. Ne dia de, a ba je, ẹ vbe khan wẹ gbe wọ wẹ. Mẹ ladian wẹ owa na ne dia de, gu mẹ ladian ya ghi igho. In fact, nene owa ma ye na many days na, ẹ igho a lo, ẹ igho mẹ lo. I know, yeah, we go, I know, I know. Money will come. How? Money will come. I have to tell you. Somewhere you look hard, yeah, I will still come. See, wetin I just need to tell you now, not in 2 days I will leave now. So from there, you carry on with your jobs and give me this small time. So that one na igho mẹ na wa re kpa. All you know the way. I don't like it o. I don't like it. Igho mẹ na, yeah, I need this money. All you know the way, you know now. Come on. Now, now. Pardon. Yeah. You saw you. Sir. Come. Dọmọ, sir. Wẹ ye? Yes, sir. Wẹ ye o? Sir, wẹ sẹ. Na ẹse tagbe. Lahọ. Uyinmwẹ na ne u yin khian na, ẹ fi obọ werriẹ. U wa yin khian, ẹ fi obọ werriẹ. Rhunmwuda mẹ do dẹghẹ nẹ wẹẹ, I ya ye igho be baba, ẹ wẹ na rhie uyinmwẹ na. Wọn, ẹ i na wẹ ne I bu ruẹ dee. Wẹ sẹ. Yes, sir. Ma understand you. Ya wu uyinmwẹ nọ ni vbe khin ne u vbe tama mwẹ na, ne ẹ fi obọ werriẹ, ne ẹ fi obọ werriẹ. Ọ na vbe khin uyinmwẹ na. Avbe uyinmwẹ na ni tama wẹ na, ẹ i na khin wẹ. Ẹki tale, tale, tale na, ne a na wa tale, tale na, a khian i talọ, talọ, talọ na ladian vbe italẹ. Wọn, vbe ọ ya mwẹ bu uwẹ dee na na, ya ghe ovbi ọse mwẹ. Ẹki erriọ iran miẹn vbe Brazil vbe Twitter, erriọ a miẹn vbe Facebook, erriọ a miẹn vbe Google, iran wa browse, a i wa browse na na wa wẹ ne ọ gha dee. A wẹ iran ghi ye emwi ne ọ rre a kha ra kpokpo, a kha ra fo nẹ fẹ, iran na rhie ọhun, iran na rhie ẹre kin egbe rre. Vbene a ta na na, a ma miẹn uhunmwu ẹn, ọ ke otọ yọ, a wa ma miẹn ọẹn. Rhunmwuda ọnii, a khian mu ẹre ye otọ ẹdẹrriọ na, a ghi mu ẹn, vbene ẹyẹn na zọ uhunmwu, a mu ye otọ. Ọna ya mwẹ tae. Wa rre vbe egbe. Osanobua gu mwẹ mu, Osanobua gu mwẹ mu yẹrẹ. Very sorry. Ah? Wẹ ne u sorry, vbe ọghe ne iran fi. Mẹ emwi sunu da. Ah, ọtiọnse mẹ emwi sunu da, de ne u na gbe sọ, sọ mẹ emwi nọ ni. Ọse wa sunu da, sokpan ọkpa, ọse wa vbe nọ, ọkpa wa khin. Ọ ma, ẹ te ima vbe miẹn, mẹ vbe miẹn the thing vbe internet, Ọ ma. Mẹ bẹghe ẹre. Sokpan ọkpa nẹ, emwi ọghe vbọ. Teni oni wa bu wẹ na la wowo. Lahọ, a i ma bu ta nọ khọ vbe ẹgbẹ na. Ne ọ vbe do le egbe, vbe do suẹn, ọ ya mwẹ tama wẹ. Wa ne ọ mu egbe nu, eke ne I si ẹvbo ne u kere ne u mu egbe nu gha khin. Iyọn ya yo, nene ẹmwẹ ne uwẹ vbe ta na, ọghe ovbi ọse uwẹ na, mẹ vbe miẹn nẹ, vbe miẹn vbe internet. Mẹ vbe miẹn ọnrẹn ni vbe gberra nẹ, mẹ vbe mu gha ẹvbo. Osanobua vbe kue. A i da khama wẹ na, na ma rọ, erhunmwu ta ẹre na ma. A i gualọ emwi iran rhie emwi ne ẹvbo uwa. Vbe a re, uwẹ dẹ mu nẹ ne ẹ i khian da wo emwa, uwẹ ni vbe rhie ra. Ọ ma. A ko. Wẹ sẹ khian owiẹ. Yo sa ye. Fi kebe, fi kebe. Kẹkẹ ma ghi vbe rre kẹ. Last year, Boy, ọna ẹki ne uwẹ yi mẹ do a? Ẹ o, ọna ẹki ne uwẹ do yi mẹ do, ọ na do ye mwẹ fi junction, abi? Ẹ o, u ma sẹtin vbe book nẹ, maybe a cabman, ọkpa or eva. Ẹ vbe ọkpa disappoint, ọ vbe nọkpa, ọ dey available. Ọ na ne u do rhie mwẹ ye uwu. U mwẹ tama wẹ, ẹmwẹ igho na, ye obọ kan sia nọ, iran ghi do economize igho. Ye obọ kan sia nọ, wẹ iran na nọ vbe rhie igho na. The money iran ya rhie rre, the money iran ya rhie na, the money iran ya get more. At least, u vbe lu ẹre, spend your money, eh? Ẹ ne u do a gualọ kẹkẹ cheaper, cheaper, 100, 100 naira. Ne u ya mu cab, u book cab, a ya rrie eke na rrie. La, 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 la. Ọ, la, ẹ ro mi, ya ma. Ẹ vi aboki with kento. Dọgwẹ yi. Gu mwẹ kẹkẹ ni kan. Ẹ gu na mi. Gọe, ọna na ka tama wẹ. I na wẹ ne u do deba otu e boss lady, e gange boss lady u do a rrọọ, wa rre gange boss lady ẹ. Ha, ẹ gbe ẹki ne u do na do a mudia junction. A rre, emwa ni rre gange boss lady, we get level, ma mwẹ high class ni ma lo, ma die junction ya. Ah, ah, a do, imoto do a pick ima vbe owa. Ọma, ọ sẹ wẹ a dee. U ma understand. Wa ta uwẹ, uwẹ serious date, uwẹ serious date, mẹ serious, nene serious date ne uwẹ nẹ na. Ah, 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 boy, na wo wo. Ẹ fi kpẹ gba khian mẹ yi dede, boy. Ya rhie mwẹ, ọ vbe gu wẹ ku. Ọ ghi gba khian mwẹ ne dede fi kpẹ biẹ. Ọ na ku emwi na, u ma ti mudia. Wẹ nene boss lady ne ọ mu moto. Ẹ fi ta nọ. Boy, vbene ọ wa ye na, ẹ. Wẹ wa lele gba khian wẹ. Ẹ gie, ne ọ ma ne egbe na ne uwẹ yi mẹ do na, mẹ ma yo ni ma, uwẹ gba duẹ yeye. Lele gba khian vbene ọ ghi ye na, emwi ne ọ kan mwẹ, ima ọnọ iwẹ egbe kan wẹ. Ya, larre ọse mwẹ. Ọni ma vbe sẹ na gu iyi nian. Ọma, de Sunday, ya mu egbe ya do ba wa. U kha vberriọ. Vbene u ma na deba gange boss lady, wẹ i sẹtin ghe wẹ. Ya rre, ya deba. Hi, ọ rhie rhie egbe te mwẹ. Mudia, mudia, mudia kẹkẹ rre. Mudia. Ya, ya rre, ya rre kọ. Ebiwa. Ebiwa. Brother. Lare, lare ghẹ. I ke travel na. Because vbene wa de travel na, emwi ne osi ni wa si emwa na na. Ẹ gu mwẹ wẹ usi ẹmwẹ kẹ mwẹ. Ẹmwẹ. Ẹ gu mwẹ usi ẹmwẹ kẹ mwẹ. Ta wẹ mẹ, mẹ ma understand wẹ ta na. Ẹmwẹ da wẹ mẹ nọ ni khin na. O ma emwi ta na. Rhunmwuda wẹ e gang ne u nian wu viọ khian ni, usolo khian ni. Ẹ gi iran do, wa, ni gu mwẹ wu viọ la wa, wa viọ la wa. Uhọn. Yes. Uhọn wi sile gang. A wẹ ma sọ. Ọni wẹ mu afianma ba. Wa ya fiafia ma. La brother, mu odọ fua. A rhie eke ne u rhie. Ni mu odọ fua. U ke sẹ odọ ba na, u mianmian emwi ne u khian ya ru. Ọ ya mu ẹrerhe gbe otọ. Eh? Vbene uwẹ i, mẹ khọ ọmọmọ ma wẹ a. I'm a big boy, I can take care of myself. A rhie eke ne u rhie. Ohun ọmwa si ọmwa na na tọ. Ẹ ne uwẹ do aro uwẹ ba imẹ. Ẹghẹ ni gberra nẹ. A rhie eke ne u rhie, brother. Mẹ wẹ khama wẹ big boy wẹ. Imẹ te wẹ ivbi owa, mẹ te wẹ miẹn agbọn wẹ te imẹ ba mẹ ye urhu lẹ de. Sa Osanobua si invite ikhuo de. A rhie eke ne u rhie. Okay, na advice wẹ as ọtẹn nọ diọn. Uwẹ sẹ yọn nẹ, a rhie eke ne u rhie. Emwi nu, eke ne u rhie ni, ọ important sẹ. As for me, I can take care of myself. Okay, do that. Safe journey o. So far, no, no, si ẹmwẹ kẹ mwẹ. Safe journey, brother. Khian. Iwi yan, ẹ ti mẹ khian na. Khian, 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 khian. Ẹ si ẹmwẹ kẹ mwẹ. Iyan nẹ. Iwi ni wa kọmọ wẹ ni hin, ẹ si ẹmwẹ kẹ mwẹ. Akhian. Safe journey. Wa u si ẹmwẹ kẹ mwẹ. Fine now. Boss lady, I wa rhulẹ a de do miẹn ovbi na, because 93 minutes gone. Ya travel, a rre worry. Ọ sunu worry. Ya miẹn guy. Ya miẹn guy ọkpa vbe odọ. What? A guy? Ẹo. Uda nẹ, e game ma na vbe miẹn as in a guy vbe uwẹ ra? You do tell me wẹ, wa miẹn one of your clients. Boy, ọna different. Ọna ọghe client. One guy na, a club ima yo vbe last week, Saturday. A guy na, that fair guy. Ọ na mu Lexus rre, Lexus 350 white. Yẹn mẹ khian ya miẹn na. Mudia nẹ, e business ma nẹ lẹ na wẹ ye khian. E different client ma miẹn every day. Vbe he ya nọ khian, de nọ khian uwẹ. Iran ti understand na. Boy, boss lady. I ma understand. Anyway, ne uwẹ ne uwẹ khian miẹn vbe Ewọrre na, which means wa ka mwẹ, wa ka wẹ emwi eso, wa ka as in one. Of course, yes. Ọna ya gba ukpo ogieva ne imẹ rhie evba na. Ogieva? Hey, wait, wait, wait. How about to try to consider one as your boyfriend or whatever? There's no room for that kind of friendship. No, that kind of intimacy. Every business na ni ma una. Eh, oh, uwẹ, no, no, ba tan ba uwẹ yi ọkpa. Is that what you want? Ẹ vbe nu ẹghe. Via wẹ ẹghe. No, via wẹ ẹghe. Eru awẹ bana nia, eru ẹre your first time, second time, third time. The next thing, uwẹ iye t-shirt ọghẹ ya lo ẹvbo kitchen. You have become his girlfriend. Ọ i ke vbe kpa, ọ engage wẹ, ọ marry wẹ, ọ do taba wẹ ye owa. Ẹghẹ ni, a street ẹghe rọ nu wẹ, you go miss, you go lose. Babe, see, use your latet o. Use your latet. Ọma, irẹn mwẹ ne u ta. Sokpan kpa, wẹ wa jore nẹ. Ẹni a ya vbe gu wẹ, ẹmwẹ ne ọ rhirhi a ji ẹre. Better gie evba, you come dey come cut show. Ọ rhie igho wẹ nuẹn, ukpa evba ni rre. Ọ ghe wẹ friendship ni, ẹ gie vbe la mind wẹ, my sister one. You know say I like you, I dey tell you so. Make you dey feel me. Anyway, I said that. We end the story now. Eshare mwẹ. E problem ẹre ọ gu mwẹ jore nẹ. Ah, ah, wẹ vbe imẹ ya gbe ẹre na. Ọgba. Ah, ah. Wẹ si odọ ẹ, emwi kherhe ni khin na, mẹ ka wẹ ne ọ sọ nia. Ẹhẹn, ọmọ ọtẹn, la wa dee. When this full ride about. In fact, we were a bread dey worry ọkhọ mwẹ since that when the bread na, when ọ yi ẹ. Kẹkẹ vbe tapioca. Okay. Ọni ọkọ ni dia. Ẹ o, avbe gilẹ ni a sẹ ye ra ni. Do emi pan mi. Ẹ, emi pan mi, ọ ghi ya. No wahala. Consider it's done. All right. So wa hian make sure wa dọle, koda okototo, everything dọle ya yi. No stress. Ah, here we are. Okay, take care. All right. No room for boyfriend o, because the street on here, me, I like one, eh. Every day, different, different face. Enjoyment, talk more. Ya, ọta ye wo bi akpa nọ, egbe ma ọkọ. Iji. Egbe. Udia. Aniki. Ipadabo. Wa tọ. Wo? Awọ gie na tie mwẹ na rre. Ẹhẹn, uwẹ, I gha gie na tie, uwa de, uwa de, uwẹ ka mu na soja. Vbene u ya gie na tie mwẹ, wa fi emwa ne ọ ya vbe ya rhulẹ rre vberriọ na, gie a la owa nia. Du owa nu la. De hiẹ vbe uhunmwu ne u mu ye owa. Ne uwa la de hiẹ vbe uhunmwu, ẹhi wẹ vbe uhunmwu ne u mu ye owa nu khian la. I no understand. Ẹki ezuọ vbe mita ne ehun dẹn ne uwẹ do na, I gu ọmwa mwẹ obọ vbọ. Ẹki ye obọ ru, a hẹ ye ohẹn rre vbene ẹzẹ rrie ekpa. Ne uwẹ wa gu iran do na, I gu ẹmwẹ obọ vbọ. I wẹ I ta ma ruẹn. Iwinna rrie wẹ ye u ma winna. Wẹ mechanic gu wẹ. Yes, ku gu yo. Denu wẹ ye, denu wa gbọn ye, agbọn wẹ ye na. Epa, gberra ba nẹ. Gberra ba nẹ. You can't expect me need to live a life in wa live gberra then na. This time na modern day na every day, so you no need to sweat before you make money. What that baby no is no way now. And the lazy ones, I dey make money now. When I have it, you dey hungry there. The lazy ones are making money. Yes, now you make money like that. But a fi ma fi mẹ dọkpa na show am a cry watch. A lu ghẹ kherhe, ọ ya fi wẹ dọn. And yet is now. Gala wa obi atene nene. Na la owa. Iye, iwe rẹ gbe dọlọ rre. De hi wẹ vbe uhunmwu ne u mu ye owa. Vbe iyẹn owiẹ ẹghẹ ne imẹ ya ru imẹ miẹn kẹkẹ vbe. Iya yi ọmwa dan okhin. I ma ya ye erha mwẹ obiọ. Esagiẹn dan. Vbe erha mwẹ ghi khian ma na, vbe avbe esagiẹn ni gbe ọkuẹn, I ya ye ọ khian ruẹn. Ẹ i re ne ẹghẹ ne ọ na rre ọgbọn ne esagiẹn ọgbọn na ru ghakhaghakha. Avbe esagiẹn ọgbọn ni, I ya ye ọ ye vbe rre ọvbokhan. Epa, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan ne u mu ọrriọrriọ otọ. Epa, bu imẹ rre na, you have not said the point. Why bridge you? I don't get you. You dey beat around the bush. Tell me the matter. Danmwẹ họ. Okhuo ne uwẹ rhie rre wẹ, wa ya kha ẹmwẹ mwẹ, erriọ a lele uẹ yo, na kevbe akpa ya wẹ a rhie egbe ma. Yes. Egbe wẹ introduction. Ọ de mi ya guẹ. De te ọ de mi ya guẹ. Ẹ, erriọ wa wẹ, obọ ẹse tọlọ egbe. Emwi mẹ miẹn miẹn, I ra tama ruẹn, uwẹ a wa kuọ. Emwi mẹ miẹn okhan ni miẹn, mẹ a tama uwẹ, uwẹ a kuọ. Ẹ, I better di moto ọgbọ. Ọ gha tama ya ru surprise ọkpa. Okay, go, go. Ma vbe ọse mwẹ ghẹ Osarọ ne ovbi Abọdẹfi. Ma na wa rre efọn ọkpa ma rhie emwi vbe efọn ọkpa na te rre ku mẹ, ẹkẹ na rrie uzo. Mẹ ghi wa ghe imoto ọkpa rre. Ọvbokhuo ne ọ wa tuorre vbe imoto ni. Okpia vbe rhie obọ la ẹkun. Okhuo vbe tuorre obọ nọkpa, okpia vbe rhie obọ la ẹkun. Iran ne iran dee. Ha, mẹ na wẹ ne evba ni na so baby. I na kpaegbe na sẹ ẹhin obọ mwẹ. I na wẹ I rhie egbe ma de orhirhi mwẹ a vbe egbe kuẹ wẹ. Ọvbokhan otẹn mwẹ na khin ne ọ rhie do ma mwẹ vbe uwa ẹdẹrriọ. Vbe wa rhie egbe ladian, mẹ na rhie egbe ladian na, wa bẹ evba o na wẹ dọn ni o. Wa wa ghẹ mwẹ wẹ bros, ko yọ na. Ọ ma vbe yin oyin, ọ ma vbe, ọ ma ghughu egbe, ọ ma ghughu egbe na fi okun na kpunu mwẹ. Ẹ na sikọ ẹre, I na ẹkọ, wẹ mẹ mẹ, ọ wẹ ha, epa vbọ ima ẹmwẹ, ọ wẹ ọtiẹn nene emwi ne ọdiọn, vbe I wa ta na, very local, ọ na wa ta easily. Ẹnẹ, uwu ya ma nẹ, I a miẹn ọtẹn mwẹ ni gu ẹgbọn, ọ wẹ ta mẹ ọtuẹn ẹmwẹ nian, mọ, ọ tie boss, big boss. Boss lady. Boss lady. Ẹ wa nọ. Imoto ni, ọ ni imoto ọgbọn ni sọ da wa. Ọ ka ma ya di imoto ọgbọn. A boss lady. Ọ wẹ a boss lady wẹ, di mẹ mọ tẹn mwẹ ma khama wẹ, iwinna na ye winna for a living. Just like that. Ọ wa tẹ, ẹ vbe tọlọ eyin, ẹ vbe khian egbe for a living. Ọni wẹ te imẹ ba ne imẹ khian na te ya de imoto. Wa na ye yin uyinmwẹ ọghe nẹdẹ, ẹ gu wẹ gu ye, you need to dey get swag. Ẹ ya yin vbe na na, ikhuo nọ de simple, ikhuo nọ easy vbe nọ, ẹ ghi ro e, wa ghi miẹn ikhuo nọ a scent. All women are like that. Emwi ne iran do ni, is just the one who wẹ ọvbo na emwi ne uwẹ sẹ owa vbe nọ. Ẹ a ghi wan ọkọ vbe ẹghẹ na wẹ no, na this one has okhuo nọ a ma, ẹ a tie ashawo. Avbe ogbogbo a, ne ọ ma ye, avbe egbe ọ ma ye ọgbẹn. Okay, no, no one be gentle one. Ọnọna na, vbe wa rhie egbe ma wẹ na. Joseph ọmọ. Ọkhọ wa, ibẹghe ọkhọ, ọkhọ yuọ nu. Ọkhọ hẹ yuọ nu, ọkhọ hẹ yuọ. Joseph, okhuo ne u khian rhie, ọ gbigbi a gia. Uwerriegbe rhie obọ ba ẹre, u koko erhẹn yọ. Erhẹn mwẹ ke ga ka wẹ koko erhẹn yọ ẹre o. Mudia nẹkpa, I ma rhie eso owa. Wo ọ ye na. Mẹ ghẹ ye ẹre ne ọ ni gbe ẹkun sotọ, wẹ ma vbe ra ya si okhuo ẹbọ mu ẹ. Ọ wẹ ọ mu Osague ne egbe, ọ ni ọ mu ẹ tota. Before ke kha wẹ, mẹ ọ yan Osague ni. Imẹ ma rhie eso owa na, now, duty ọghe ni na. Let her perform her duty. Ẹ i gbe ọvo yọ. Epa ne okhuo nọ decent, sir. The only thing ni mẹ wa ru tie mwẹ ba, te o wẹ mwẹ wẹ na, ma ẹ wẹ gbe na nọ, so let me keep going, sir. Ẹ gui, a rhie eso owa na, ọ fi werriẹ, ta dia kpo, ta dia. Ekeghe wẹ khia wẹ. A wa gbe uwẹ gọ nẹ. Ne te uwẹ khian na sunu wa ba rrie na. Ohan wẹ to wọn. Esan wẹ ohan to bian. Epa na fian ma ya khama wẹ na wẹ izo ẹguẹ, maybe emwi ne ọ promise wẹ na. Wẹ na rhie emwi ku mwẹ, I rhie evba wa. Ọ rhie emwi gu ẹ. I rhie evba wa, wa eva koko a rriọe. Mi vbene uwẹ ya bọ ẹre. I no understand o. Ọ ma khọ imẹ rhie uwẹ like business na, eh? Uwẹ wa vbe form a boss. Hey! Eh? Ẹhẹn, ko. Egbe tae, ọ wa rhirhi vbe ọmwẹ, u wa tie boss ne ọga nẹ. Ọ ye te uwẹ wa rẹn ne ọ rre imẹ orhiọn. Ghẹ, mẹ wa yi na. Mẹ sẹtin gbe ma lele ọmwa. Mẹ sẹtin wẹ na. Vbene mẹ ho ne imẹ wa rhie egbe, mẹ a rhie egbe. Ya rhie egbe ni suẹn ogho mwẹ na. Imẹ vbe gua vbe do a tie mwẹ boss, a vbe do a tie mwẹ boss, ma ya do ta emwa na. Imẹ vbe gua. Emwa vbe ke iwinna rre wa fa. Ya gha ye eva, imẹ vbe gua. Wẹ ghi mwẹ na, wẹ ghi mẹ. Ha, mẹ sẹtin gbe ma lele ọmwa, mẹ a wọ ghi mẹ. Ah. Ẹse, igiọ, ọvbokhan. Hiasa, ibiẹka họ ẹre. Ẹ o, rhunmwuda igho kherhe kherhe ne ọ wa la obọ na, ẹre na wa vbiẹ urre wa, wo ne uwa wẹ boss obọ wẹ. Eh? Rhunmwuda politician wa da miẹn ẹdẹrẹ, ọ vbe rhie igho kherhe kherhe ye uwẹ kpo. Ẹre na wo ne uwa form boss obọ wẹ. Ọga nọ. Ọga nọ. Hey! Ọga nọ, my sister. Ọmọ politician ni. Hai! Iyẹn rhie rre. Iyẹn piẹnpiẹn ọnrẹn. Hai! Oh, u understand. Ghẹ, mẹ tama wẹ. Ebi ọmwa yo ye ne a ye gbọmwa ya wiẹn kua ne vbe ya. A do a rhie 10% gie madam. 10% ni mẹ a ya wẹ ni mẹ ke nọ sẹ. Mẹ Eke ne ọ sẹ na, ye Yoruba na, a rhie 20K. Wẹ 1 lakh na, ẹhẹn, a rhie 20K nọ. Understand? 20K ban na, uwẹ je, ọ vbe, a vbe rhie 20K nọ, wa sẹ wa madam wẹ do gha ye eva. Ẹ mọ na. So mi vbe ọni mẹ vbe at least a 100K mẹ vbe miẹn vbo, iran ghọghọ mwẹ nọ. Iran pocket mwẹ rhie. Iran madam ni serve. Egbe madam wẹ mẹ nẹ. Mẹ na vbe do a serve mẹ. Mẹ do a ni guess. No, wẹ na, wẹ mẹ ya ọti yẹ na. I vbe do a ni guess nọ vbe rhunmwuda da mwẹ. Ah, mẹ vbe ọni mẹ na vbe a tie mẹ madam. Ah, mama, ọ wa rhie rere ọ. Yo na tie mẹ. Ese. Ah, ẹ khama vbe 10% ọ gbe viẹ. Ẹ khama vbe 10% ke khama vbe ne boss lady ọ gbe uwẹ viẹ na. Ọ ma o, vbene imẹ ye, mẹ mẹ wo sẹ, mẹ wa ye rre other boss lady, yes, I wa ye lele khian. A boss ọghe obọ wẹ. Wẹ wa lele. Owa je vbe mu ẹgbo rrie ẹki. Iyọn nẹ, so ma mi khama uwẹ nẹ, mẹ wa boss lady, boss lady. Imẹ wa wa tie mẹ boss lady. Ẹ, ọ ma na. Ah! A khian gha tie wẹ. Azekpo uwu mwẹ tọn. Ọ tọn ni a khuẹnnẹ ni igho rre, ọ tọn. Adiẹn do a rhie ne ọmwa ne ọ rre owa. Ọ tọn na, wẹ vbe ghẹ, ọ wẹ ba lu wẹ. Abeg, abeg, give me drink, I dey even forget that person. Michael. How far? How far? Ah, hello. I greet you. How far? Yeah. Wẹ tọlọ khian vbe dia? Yeah. Abi wọ kẹkẹ ne mẹ a ne mẹ to ne wẹ. Ah, mẹ miẹn uwẹ vbe rhie mẹ o, wẹ die, ah, rhie mẹ na khin na. Mọ sokpan nọ nọ wẹ, wẹ tọlọ khian vbe dia. Rhie wẹ na khin na. Yes, na. Fo Ijogo. Ẹ, ọ wa nọ khin. Eh? Ah, mẹ fo vbe Ijogo. Abu wẹ, wẹ mẹ a nọ ẹgbọta ni wẹ ne fo vbe Ijogo. No need to, I don't stress the matter, you know. Wa do track Osere wọn kpa vbe area wa. Do track Osere. Again, don't, again, we're gonna be down for four, a bit up with we. Iya, iya. Wẹ na interrogate mẹ. Iya. Wẹ na mu ẹn nọ ta, I will do me, just take it like that. I think interrogate wẹ. Mo de mẹ gu nọ wẹ na, because ọtẹn mwẹ ne ukhu, ọfọfua, irẹn de wọn wẹ gu irẹn wẹ gbalọ rre area na na, u do mẹ mo. See, my guy, why dey be, you be okhuo wẹ khian? Because irẹn ne uwẹ ye. Ẹ, I tama wẹ. Ọtẹn wa vbe de trap lalọ wa. Okpia wẹ khian, wẹ mẹ ne uwẹ, wẹ mẹ ne uwẹ wa. Ah, rhunmwuda ne uwẹ ne, ne uwẹ ya rri mẹ, ke wẹ bro, mẹ wẹ ne u rhie mwẹ la. U rhie mwẹ kpa ne u rhie biẹ mẹ, wa do a zọlọ mwẹ ne ọ ta, da ọghe ne uwẹ khin. Emwi gu nọ wẹ na, ma nọ, ne ọtẹn ne ọ deba avbe ikhusu ukhu ne uwẹ gbe, ne uwẹ gbe, izaba ku mu fua. Mu fua. Ne ọtẹn mwẹ ne uwẹ do deba ẹre, irẹn ne u ye. See, Michael, Michael, ma tell you. Vbene uwẹ ye, wẹ ne okhuo ne uwẹ, what you do, you trap la mwẹ wa. Ne uwẹ ya rri mẹ la, ne uwẹ ya rri mẹ la, wa ru ya yọ mẹ as in, guy, no ma mi ode. Abeg, I no get time to talk with you. Later, later. Ivbi ayọn nuẹn, ọtẹn mwẹ na deba ẹre gboa. Abeg. Bọ khin na. Ah! Ẹ mọ yan wẹ. Emwi ya nọ bu ẹvbo mọ yan. Mọ vbe sẹ nọ vbe ye obọ, nọ khian vbe ye obọ gbe ya mọ yan wẹ na. Wa do so. Mẹ ma sẹ rhie igho ne uwẹ. Ẹhẹn, mẹ ma sẹ rhie igho ne uwẹ. Te mẹ ji go check it. I ma, mẹ ma mu ekpo, ma rhie mẹ na. Igho mẹ, igho mẹ mẹ. Te mẹ rhie ne uwẹ sin. Ao, ma rhie mẹ. Gbere 2005. I rhie nuẹn ne dia, ugbẹn na ya lele, wẹ ọnii kpọ rhie mẹ wẹ. Ma rhie mẹ. I sẹ wẹ ne u mọmọ vbe eni. Ẹhẹn. Osanobua. Avbe tue na ẹ na. Obọ ye kpo. Mi rhọkpa, vbene I wa mudia ne imẹ je vbe a, ẹrẹ bank ẹ vbe go litara. Imẹ wa dry this period. Ya. That was na wa manage. Ao. Ọnọ, so ọna ọse mwẹ wa gele tama mwẹ. Ao, erha imẹ a wa do ẹre. Mudia, mudia, mudia. Erha imẹ a wa do ẹre. Mudia! Mudia, u wẹ tama ọse. Ẹ ọse mu wẹ orhiọn rhia nẹ. Ghe ne mọ khu wẹ khuan na. A, ọnii nọ sẹ ni nọ khian mu wẹ orhiọn rhia. U miẹn okpia agbọn ne Osanobua ya wewe. U khian lele unu ọse. A, ọnii nọ sẹ. Khama, wa tie ẹre. Lukuma ya lọghọ ẹre. A, ọnii nọ sẹ. U rre ekpa, u rre ubi. Sokpan ya wa rre. Ẹ ma wẹ ẹsẹ fi ekpa dẹ. Ma fi ekpa dẹ. Iye ti, iye ti, iye ti lele wẹ kọ. Mudia. A ga yi zọmọ bọ. Mudia, imẹ ga nu, I khin ga yi. U zẹ egbe agbọn. Okpia agbọn Osa ya wewe na, ẹ lele unu ọse. Ẹ vbe rre na, akhuẹ ọ vbe aro. Ọnii wẹ, la gha La rre. Zọmọ bọ a gha ga. Mudia, imẹ ku wẹ guan na. Ao, iye ti. Ah, ẹ na wẹ ya ko wu. Ẹ ya wa dọ. Lare ma. Okay. Yes. Imẹ wa kpa mẹ wa rre na, wa dia kẹ junction. Yes, yes, wa dia kẹ junction, ya pick wa wa ni. Okay, ọ ma na. You no understand how we call we make it now. My heart is again on real package now. When I'm here, we wa do a hamia we ni a dia kẹ my junction. That's my wa bu. Ma understand. When we know you know, into three sets, ẹ ma khin. Vbene ima na yi, vbene a miẹn grade A, grade B, grade C. Ọkpẹ ma ne uwu runs na. So ma understand the game nẹ, so the same side ẹ ma yi. Ere set eso ne ọ vbe rre after wẹ vbe rre nẹ, a vbe set ọmwa. Then the last set ọ da rre na, iran vbe set ọmwa. So, kene ima ni set na, ẹ khin. You know, all those greedy men, you know, yeah, igho dey far obi iran, but they want do. Avbe new intake ne iran da rre na, a push igho bọ ni to test their faith. Iran mẹ ti zẹ egbe oya. Then iwinna ima na, wọn na gua zẹ, ẹ ti zẹ egbe oya, ẹ ti ruẹ. You understand? All right, no wahala. Hello? What? What? Where? Ano? Iran kidnap ẹre. Dekẹe hin. Wẹ GRA. How come? How? How? My goodness. Wa report my police nẹ na. Oh my God. Ọmọ, ọmọ, I dey ya call you back, I dey. I na hu mi. Ẹ o mudia nẹ o. Avbe iran nọ kidnap na. They no know their self. Okay, emwa nọ rre government nọ miẹn igho, avbe emwa nọ do igho mu nẹ ni, iran ni a kidnap. Avbe emwa nọ vbe hustle vbe street wey be say mẹ no level, avbe do a kidnap ọmwa. Emwi iran tie ẹghẹ Ẹsosa iran kidnap. Ẹsosa na, e get Josephine na. Ah, Ẹsosa. That tall black girl. Oh. My God. And Ezo ni ma rhie, evba ni a wẹ ne ma sunu na. Ohan wa mu mwẹ o. Ezo ni ma rhie. Eh, now. I dey fear o, me ya la wa because agbọn rere gbe. Wẹ, wẹ. E gie mi brother ima gbe. Eh? Mẹ ro gha ẹvbo. Ọkọ ne u de ya la uke ti ghi. Te ẹghẹ ne do gu wọn da vbiẹ, rhunmwuda life too sweet o, I no get duplicate. Ya miẹn na. Eh, u kha vberriọ. Ya miẹn, ya miẹn. Emwi rhọkpa. No wahala. For now, a moment na nia. Wẹ wa e madam, wẹ ovbi oko de wẹ hin. Wẹ mẹ gbe yo, mẹ lele uwẹ. Ọba lare. Ọ, I gha do vigele. Lare. Ya, wa na. Boss lady. Ẹhẹ na, wa follow me, boss, wọ kọrọ na, because ha mẹ nẹ.